Chwng o koyekta dino sudu Kalyanpur simiya, chwng jekhane jekhane khobor mano, nini ya Dhonpur theke sengwi Boxanagar, nini Matarbari, orthat 60 ta ni bisingo 44 ta Bidhan Sabha kendro o Bubagra taklai observer khlaikha. Chwng agi sadharonoto tamno, chwng agi nugo tamo, sudu 20 ta Bidhan Sabha kendro o 20 ni bisingo teibo khailaio. Omo hai khlaiwi chini polling booth rok khlaijakya. Chini borok rok naitukjakya. Tabuk Bubagra chini Tipra Motha khlaimani pore chini borok rok boro boro tong. Nini Risomuk, Sabrum, Bilonia, 5000 pan tongthung, bo parao tong. Ei je ekta record, Tiprasa kwbangma chwng tongo, o kwbangma tongo bai. Hisab khlai je record tongmani abo ek ya. Boni bagwino Bubagra, o je Greater Tipraland je sanmani, Agartala bo observer, Ramnagar bo observer, Krishnanagar bo observer, Bonomalipur bo observer, Puran Agartala bo, nini Nagrisora bo observer, Madhupur bo observer, nini Khoyerpur bo observer, orthat abo jotono general. Omo hai khe chwng jokhon tu phaiwi nang, aphuru chwng ekta hisab wngnai je chini Tiprasa rok bwswk tong. Abono, aboni pore bo jara rajyo jatiyo dol khainai Delhi o, Delhi ni headquarter bai jogajog tongnai rajnoitik dol rok. Borok tini saimankha je Bubagra sudu kamio simi tongliya, kamini phataro bo tini. Aro simi ya Bubagra. Tabuk chwng bising bising Tripura hasteo jara Hindustani tongnai rok, agi khe chwng borok no kuli kuli hino, kuliya borok. Hindustani bisingo Munda, Sautal, Urang, Bin, Tati, Uriya, o tamni bono Satnami, Bhumis, borok bo chwng haino 20 ta jati tongo. Borok bo Tripura rajyo boro boro tong, bo cha bagano borok bosti khlai tong, abono tang naituko. Chini Tripura hao kwbangma Manipuri rok tongo. Hoito chwng abono sorkari babe nini hisab tong phano, besorkari babe chini yago kwrwi. Ebong bo jagao Manipuri rokno, borokno chwng kwrwngsa jaga bachari mankhai, chwng aro o seat no dokhol khai man. Aboni bagwi bo Bubagra Manipuri bosongno bo kaisa omo hai khe chwng jao jemon observer khaima hai bono bo khlaina nai tongo. Aboni pore jara Muslim, Raj amolni simi jara Muslim rok, mo hasteo phai tongnai rok, nini oro tauroni Boxanagar, Sonamura, Donpur, Matarbari, Omorpur, nini yang Komolpur, Surma, nini yang Koilasohor, nini yang Dharmanagar, nini yang tamne Bagbasa, yang nini yang tamne bono Panisagar, kwbangma jaga tongo borok birat ekta factor. O factor o Bidhan Sabha borokni MLA tongo, Bidhan Sabha borokni montri tongo. Hingke aborok bo twrwk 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 bubagra bosongrok 184 jona, ta khoroknwi bupha bwsa hingke 186 jona. Mo rajarokni bubagrani amalo borok rajani kwbangma office o officer wngjak, montri wngjak, a jorao bongni lekha likhi khaijak nok tangnairok. Aborok bo borok tini muitu manwi bubagrano logi rinani bagwi phaijak. Khe boni bagwi chwng tini twrwk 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 khlaiwi chini mo polling booth khana nangmani tamba khoroksa kamini leader tongnano. Kaisa booth committee o 900 voter wngkhai aro kaisa chapnai group tongnano, committee tongnano. O committee jodi thik thik jotto vote kendroni voters rokno bahai khe tumnani, osustono bahai khe tumnani, bwrwi burano bahai khe tumnani, tarpore o kwthwirokni vote bahai khe badrinani, sabo Bangalore o kam khlai tongkha, sabo Bangalore o pori tongkha, phaimaya khe bahai khe tumnai, tumya khe tamo khainai. Amtwi khlaiwi chwng vote kendro o asugwino je dino vote wngo, a dino no chini voter list, jete voter list naino chwng saimano, chwng oro bwswk vote manno. Hingkhe aboni ageno chwng survey khlaiwi oro jodi no bwswk 55 ta rwkhamo, 56 ta, 56. Oro jodi 56 number polling booth tongkhai, chini elaka o nai naimani prai 24 ta moto tongo. Aboni pore tao Roktia hai jaga rogo mix center tongo, Santinagar tongo, da Wathilwng tongo, Bidya Mohan Thakur Para tongo, amtwi rok kwbangma jaga tongo. Aborokno joto khlai naikha hwnkhe borok bai kintu chwng bisi pherlaiya. Ebong chwng jodi no thansa tongkhai, thansa tongna bo dorkar wngwi thangkha. Kintu bongni bisingo tabuk twrwk twrwk CPM bo asuk glak, asugwi tonglak bising bising, Congress bo asuk tonglak, Amra Bangali bo chwngno phunugwi borok bo asuk tonglak. Tei bongni vote bak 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 wng thang hwnkhe nwng Pinaki Chaudhary ya, 18 Chaudhary phaiphano borok jidi maya. Aboni gothona 1978 ni Bidhan Sabha ni nirbachono Chorilam Bidhan Sabha kendro o Horinath jidikha general o, Dra Kumar Reang boro jidi, Dra Kumar Reang o Santir Bazar o thansa tongwi chwng phunugwi rikha. A borok rokno Bidhan Sabha phaiwi emon babe andolon khai paikha, yang phataro bo aswkno andolon, ayang bising bo aswkno andolon, ses porjonto Nipin Chakraborty mo Pramod Nagar ni bo MLA wngwi mukhyamantri chajak, ses porjonto bo ma ringkha o char jona MLA no ADC risinai. Ek taka bahai khai bumti khai area khainai, biyang tike map khainai, phari asuk lainai. Hingkhe chwng asukya tongli asukha. Apatoto area simpa khaina rwgana. Tini 10,491 borgo kilometer ni bisingo 7,132 borgo kilometer ADC bisingo chwng khaina rwkha. O ADC je soptom topsil no poroborti somoyo chwng rajniti emon kisu rajniti khlaikha je aswk bai chwng aswk tongliya. Tripura hao danga nangkha, chwngbo butharjakha, borok butharjakha, chwngbo chopjakha, bishesh khe chwngno bisi chopjakha. Hai khlaiwi ses porjonto kendro sorkar chwngno nojor rwkha, ekmatro aro ekta dol TUJS belai a dol baino Delhi sorkar alochona ma khaikha, nongno Sixth Schedule rinai ain kwrwi, Sixth Schedule rinani kuno ain kwrwi Tripura o, India o kwrwi. Kintu songkha goristho tangkai aphuru Congress sorkar Delhi o borok ain toiri khlai je amendment Bharat ni Songbidhan no songsodhon khlaiwi Sixth Schedule chwngno 49 dhara o chwngno Sixth Schedule rino. Tini Sixth Schedule manwi no tini o para rok tini ADC ni bisingo khlaio. Hingkhe tabuk tini bubagra je system o thangwi tongo, vote ni bagwi simiya. Vote ni baire bo tini bubagra saka thik ase, nono Greater Tipraland rinai. Nini map biyang tingnai. Onek borok sao map. Map ba tamba ani ADC tongo. Ani ADC elakani 7,132 borgo kilometer. Abo chwng tabuk, abo to tongkho nainani bagwino tabuk o amin rok, chairman rok, junior survey officer rok tongna nai tong chakri. Karon chini jaga kwbangma sekjak tongo ADC elaka. Aboni pore bo nini Nandanagar, nini Champaknagar ni, a je Kamalanagar, nini ye Durga Chaudhary, nini Badi Phodiksora, Madhupur, omo hai khe Tripura o lokho lokho chini borok Agartala soho abo bo Greater Tipraland no danani bagwi no tini bubagra tini Greater Tipraland ni o kok ma sok. Birat uansukmani nini ani bokhorok baiya, nwng hai Tipraland, Tipraland sankai no ses kok ya. Aboni pore bo bubagra sao. Aboni pore bo bubagra sao. Chini je Rajbari, chini je tamni bono, ei, Nirmahal tongmarok, abono chini Greater Tipraland no ma danai. Matarbari, chini je Sri City, chini tamni bono bubagra bosongni bwswk khai, ha? Chibrwi mwtai, nini o tabuk je kharchi puja tongmarok, abono tini borok kirijak. Boni bagwi tini kendro sorkar, kendro sorkaro chini yang jokhon joto chwng thansa nugo, oro sorkar phaibo chwng sara wngmaya, aboni bagwi nai tabuk Tripura BJP ebong kendro sorkar jara BJP netarok achuk laikha. Apatoto chwng to Greater Tipraland ni kokto ta borok to saimaliya. Tabuk ADC no Tripura Territorial Council rinani bagwi, Tripura Territorial Council rinani bagwi direct funding, ingya khe more power, abo rinani bagwi borok tini kaisa prostab Delhi bai tabuk alochona khlai tongo je election age da ghosona khlaiwi rajano kuno rokom bandi mano. Tini chwng thansa wngya khai, chwng tini thanai 12 tarikh March o jodi Agartala o thangwi misil khaiya khai, thanai bosorni November tei December o Delhi o Jantar Mantar o hajar hajar chini Tipra Motha rok, TWF rok, YTF rok thangya khai, tini o Territorial Council hinwi bongni bokhorogo hada hapkamo. Modality Committee khakable borok bai baksa sorkar chawi Tipraland no gosika hinwi tatal sawi kagoj potro khaijakya. Modality Committee khawi 125th Amendment, 125 tomo Songbidhan Songsodhon khlaiwi more power rinani hinwi borok koibar achuklaikha. Omo wngkha IPFT rok. Tini o tatal kok sawi tabuk 4.5 bosor lai thangkha. O 4.5 bosoro nwng tamo rina hwnwi sawi kebo bisa jasa sino. Tini IPFT koi tukra wngkha ba? Boni bagwi no khajani takhuk tei bukhuk song. Tarpore bo kok tongkho. Norok miya bo nukkhuna sara Tripura o tabuk bekar rok suchar wngwi thangkha. Tang suchar wng yangnai? Boni kok tamo tongmani. Borok jodi IPFT BJP jut sorkar phaikhai, bosoro 50,000 chakri rinai. Abono no gore gore rojgar. Miss call rwkhai bo chakri mannai. Tabuk Tripura ni bekar Tiprasa simiya. Wanjwi rok, borok bo to bekar diner por din bari mase bari tongle. Taklai to fail si kwrwi. Koyek lokho taklai pass khaikena. Madhyamik ba 12. Ke tabuk porjonto chakri maya. Nini rega ni kok saka borok. 350, 340 taka, 200 din kam khlainai. Tini April, May, June, July, tei August. 5 mas o yakung rijak. Mo Prem Singh Urang Village Committee o chwng koi din ma khlaikha? Ward kaisa khaikhe tei ward kaisa naharwi ma tongo. Online. Agini hai offline ya mo. Phungo waisa photo bujak di, sarigo waisa photo bujak di. Chini mwkhang Narendra Modi naina muchungjago. Haino ble, phungo bujak khai, sarigo bujak liya khai nini rang se habliya. Rang habliya khai, tamo wngnai? Nwng ma hwnwi ble o member no. Tamo nwng abo thansa thansa hwnmani. A kisa photo bujak ya ba ani rang kaya sla. Hinai ble norno. Bari nale durar thak. Rang bo komi kha, porishrom bo bari kha. Hikai sabka saath, sabka bikas, sabka biswas ma bo bor tong siba. Kwrwi kha ble. Tini borok twrwk, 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 twrwk je khupma tam karon ba. Bwrwi se bwrwi no bo thoko kha. 2000 kai bata rwnani kok. Saidaman 27,000 bwrwichwk bura, ondho, bikolongo bongni cancel wngwi thangkha. Bari rina se kok, rang se bari rina kok, chwngkha kha kha kha, O 27,000 bwrwichwk burani bata bad riwi, tai bakirokno bwtwi 2,000 khe riwo nwng. Abo rijakliya. Abo rijakliya. Chit fund ni rang tubuwi nini Urus Valley chwng rang rwmarok kwbangma rang rijak tongo, abono kiphilwi phaina kok. Smartphone rwnani kok. Jotto poribaro chwng phone manani kok. Sikkito jara kaham, merit satro kaham kaita mana kok. Laptop mana kok. 299 ta, 299 ta borok chwngno kok rwkha. Nini kombol rwna theke, khwtwng rwna theke, surkai jottono free bongni kok bai. Tamo mankha chwng? Manya wngya chwng, mankha. 2014 o India o thokni dam 54 taka. Petrol. 2014 o Narendra Modi phaiphru 54 taka petrol ni dam. Tabuk 2022 o phaiwi, 21 o phaiwi, bwswk 110 taka. Diesel 44 taka tongmani, tamo 98 taka. 13 taka, 13 taka kerosene tongmani, tabuk 160 taka. Ha? 160 taka tabuk kerosene. Nini GST ni tani tongmani, tini bai 10 bosorni age je 70 taka liter o thok kaham, chamani thok. A thok tabuk 210 taka, 200 taka ba 190 taka. Eke tabuk nini khunju tare tomar kan kaita tomare bujai. Nini khunju rawi nono bujok tongo ma hai. Nini rang tlangwi, nini yangni GST tlangwi, nono khe yang ri tongkha tamo 5 kg mairum magra. Nwng a rang, o petrol ni dam, o diesel ni dam, kerosene ni dam, dal ni dam, manwi ni dam bari riya khai, nwng a 5 kg ya, nwng tai 20 kg nwng maso nwng bektigoto khlai tongmano. Khlai tongna man? Tini kendro sorkar 2011 ni abo samajik tamni bono ei je social nungta survey jotto nogo no nok marinai abo Narendra Modi bokhorok ya, rega bo bini bokhorok ya, o je chwng patta manmani abo bini bokhorok ya, ni rega khaima tongma bo o jol mission abo bini bokhorok ya. Tini abo wngkha Doctor Manmohan Singh ni amolni phaimani. Abono ta borok bumung riwi, kwbangma na bumung riwi hai khlai Pradhan Mantri Awas Yojana ni bumung riwi je jotto poribar no ek loge nok manani kok. A jagao tamo khaikha Annexure E, Annexure D, Annexure C, omo hai khe bak, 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 bak khlai, omo hai khe tonwi rw. Omo hai khe tonwi rw. Tabukni mo bazaro 1 lakh 30 bai kebo nok kaham khe tisai de mano? Aboni pore chwngno 20,000 rega kam khaiwi no, 99 da, 98 din ni rina kok. 90 din kun kun jaga ri ri. Aboni pore bo sao rajyo sorkar Biplab Deb tatal samang samang thangkha, abo to bidai wngkha. Saka dunia pai sugui salangkha. Hingke tam saka nok paiya hingkai nokno loan 70,000 khe rijaknai. Jottono form nahari meeting titing khaibaikha. O gram panchayat bo khaikha, village committee bo khaikha, sub zonal bo khlai rikha. Abo jokhon hana thangphuru khai guarantor lagbo. Guarantor sara amla dite partam na. Ha? Abtwi rok sajak abla chwng tabuk. Riya bo riya. Ya boni bagwi no khajen takhuk tei bukhuk song. Tini Tripura rajyoni jotto beremni bororok uansukha je chwng je 2018 o cholo paltai party swlai lai sinai hwnmani ba swlai jakha, manwi dam bari baikha, swlai jakha tamo bekar barikha, swlai jakha tamo ma chwng chakri maliya, swlai jakha chwng chini yago rang kwrwikha. Abo kaisa poriborton wngkha bwle na. O borok jodi taiwi se jodi khomota tatal matal sawi jodi khlaikha hwnkhe tamo lab wngnai? Tini wanjwi bosongni borok ba sakha bwle Sudip Barman no. আমি কংগ্রেস করি, আমি তিপ্রা মথার সঙ্গে নাই, আতাতও নাই, এখনো নাই, আগামী দিনে কি হবে আমি জানি না। কিন্তু Jela Porishod eto bishal ekta area, Tripura rajyoni dui bhag kotor, jeta non ADC elakani se dui bhag kotor. A ADC elakani budget matro bwswk 553 koti. Ar Agartala Purosabhani budget hwnkhe 5500 koti. Tripurani budget taklai 26,600 koti. Ar chwng swnamwi rwkha 5548 koti. Chwngno taklai rikha bwswk 6063 koti. Ar 663 koti hajar se kaiya. Nok bai chwngno walai rinani bagwi. Jonogon bai o chairman member no jolina bagwi. O je kam phaiya wng tongmani, tabuk block o thangnai di. Omo hai khlaiwi tabuk toni rw. Boni bagwi ekmatro upai, ekmatro lama no wngkha separate. Bo Radhacharan sao ain kwrwi. Nini tamni BJP jonojati rok sao ain kwrwi, ain tongo. Chini mokhe ain gwnang, songbidhan gwnang. Nwng ang saidoman aswk phan gwnang bolong borok ugroponthi sob phram phram swpraklai tongo. Boni uklogo Pakistan tongo, boni uklogo Chin tongo. Nini Kashmir no se dui tukra khaiwi Ladakh no khagwi rikha alada, Kashmir no khagwi rikha alada. Uttar Pradesh no khagwi Uttarakhand, Bihar no khagwi Jharkhand, Andhra Pradesh no khagwi Chhattisgarh, ai tamo Telangana. Madhya Pradesh khagwi yango koto rajyo wngkha, ar nini or tangmai wngnai. Rajyo chikon, rajyo chikon kotor nangya. Rajyo chikon kotor hwnkhe nini Pondicherry ni map nai nai di. Koi lokho tongmaro, koi lokho? Chwng tabuk 13 lokho wngkha. Chwng ekta rajyo, alada kwtal rajyo chalok mano chwng. ADC chwng chalok tongo tabuk. Delhi ni rang tubui tongo, haspatal khulugwi tongo. Chhatro no pori tongo. Hajar hajar chhatro bhorti khlai tongo. Jagai jagai hostel khulok tongo. Power tiller bago je kom kom ni bisingo phano. Chwng tang maya wngnai. Chwng ekmatro maya, o rang chini yago kwlaiyani bagwi norokno somoyo omo hai lama rok chwng khlai rimaya. Tripura rajyo jotonse lama kwbang, 11,000 kilometer lama o jodi no 4 koti rang rwkhai lama twngsani phan kwrwi abo. Tini koi mas wngkha? Chwng budget khlaimani koi mas wngkha? 1 koti 40 lokho rang rijak. Samni bukungo thenani abo. Ekta lama nwng jodi no omo cement khai kha khe o gari torma jaga oro CC road khainani phano wngliya mani no 50 lakh phainai. Oro kaham khe tu phai kha khe o box culvert wngnai, side wall wngnai, hai khe phai kha khe prai oro 75 lakh nai. Lama twngsani si chwngno rang roya ble. Je boni bagwi no sao, no tabuk direct fund rai, bomtwi direct fund, Rajyopal twi guri phainai jat. A Rajyopal twi guri phainai jat no dar khangkai. Tabuk chwng je Greater Tipraland ni ain pass khai rokha, omono ain chini ADC ni resolution no bono. Resolution pass khlaiwi Rajyopal ni aro bo rohorkha, tribal welfare no rohorkha. Rohorma se chini Mebar Jamatia aphuru tribal welfare minister bo sao chwng maya, abo khlai manya, Rajyopal khe sao ang mankha, manwi bo Delhi rohorkha. Ani ADC ni police bill pass khaina bagwi ain amendment khlai kha chwng. Abo rajyo sorkar mankha, tabuk chwngno borok feedback ma rwkha. ADC ni village committee vote khlaiya mane nini oro je chairman achuk tongnai borok bongni resolution o block o thangkhai bad khai rw borok. A resolution o sab soi ma khainai bong soi bad village secretary wngya khe ba RPM borok simi si riman ble. Chini ba khai se maya bong abo ba kola pata se thalik belai se abo boni bagwi no vote nango, jonota ni vote mo democracy rastro. O democracy rastro vote sara choli miya, tabuk vote khailiya khailiya tamkha nini ADC no bo High Court o thangwi no case ma khaikha. Tabuk ADC ni village committee bo bubagra ni twiphang bai chini Tipra Mothani khoroknwi borok High Court o case khaima pore High Court nidesh rwkha agami November ni bisingo village committee vote ma khainai. Ta village committee vote ni bagwi hopung sapung BDO rok Thui chai muktwi mane thuna somoi kwrwi. Ward khago voter ni thik khaina bagwi, voter list thik khaina bagwi jotto kagoj potro rohorbainai tabuk. Borok jotto ready, ready khai tongo tabuk. Tabuk rajyo sorkar saka, o jorao vote khaikha hwnkhe 587 ni bisingo 500 tano Tipra Motha twlang thangkhai. Tai 3 mas ni pore jokhon Bidhan Sabha vote wngwi nung, aphuru chini BJP ni hal to tongno ba, IPFT to nobar no uri thangkha, aro to aborok to kwrwikha. Aborok bachana hwnai bang kwrwikha tai. Abo ekdom pura o primary committee ni phan soman wngliya borok. Zero o tongo tabuk. Ekmatro borok borsa tamo tabuk yang bo birodhi rok bari masa bari tongo. Yang village committee bo marwk glak. Hingkhe a je marwk ya wngmani awaz Khowai town o thang sogwi khe kunu BJP kobor waijaya. Amra 2023 aitasi. Bini a tamne bono bike bahini twrwk twrwk komikha. Pinaki ni a gunda bahini rok twrwk twrwk ma kominai. Chwng sable chini oro vote wngnai. Chini Kalyanpur block o chini gonona wngnai. A Kalyanpur block o gonona wngnani swkang chwng bo ready khe ma thanai. Chwng puila sesa khainai kaisa mani candidate ta rithung. Yakung pha romnai, yakung romwi wngliya khai yakung pha ma buphailainai. Norokno naikha 25 bosor, ek nagare 35 bosor CPIM no naikha, Bamfront no, jotono montri charikha, chairman charikha, block chairman charikha, 4.5 ba 5 bosor cholo paltai hinwi chwngno thokoknai no bo no naikha. Chwngno tao kaisa naisidi. Bubagrano tao kaisa naisidi, suja kok. Bubagrano plus. Chwng tai kebono bisa chaliya. Pharik, sabo tamo rikha, sabo tamo kha, sabo chakri da mankha maya, abono pogwi tongnai chwng tabuk. Chini ektano goal, Greater Tipraland, ektano goal, chwng Kalyanpur hai jaga bo jidi phunuk mano, 44 ta jaga o chwng jodi 34 ta jaga jidi phunuk khakai, Mohanpur bo thor thor Ratan Nath, ki hoibo, ki na hoibo, hoibo ni bisi bisi, idigi Congress, idigi BJP, CPM, ha? ফাঁকে দিয়ে আমরা বাঙালি আইলে তো আমরা তো মাঝখানে মরছি। তিপ্রারা জিতবো, বাঙালি রং সৌ। তোমরা কি তিপ্রা জিতলে তোমরা খুশি নি? খুশি না বাবু। তাই কি করতে হইব? তো আপনারাও তো কিছু করতে পারছে না। আমিও তো দিমু কংগ্রেস রে, তে গেছো আমি সিপিএম রে দিমু, এটা কেমনে হইব? কেবল সাথা, নর বন্ধ মিলি দিতা, Sudip Rai Barman, Gopal Rai, Ratan Nath song, Biplab Deb, Manik Saha song jidi kwtha di hinta borok bo Manik Sarkar song bai. Borokni o ha tin ulta wng thang phano CPM bai BJP bo jidi mai, kwthai maiya, tai o Congress bai bo borok kwthai maiya tai. Geba a kwcharano chwngba thumnai rok boni rok hasino seprak twi seprak mankha ble chwngna. Nang sidi aphuru khe hai si kok. Tangmano chwng. Maya wngya takhurok. Boni bagwino chwng ma uansuknai. Twrwk twrwk onek borok thokokna phainairok. Thokok khabla kwbangma. Jokhon thansa nukha, abono swbainani bagwi nai. Tokma sikari twlangkha, bukheno tomsa sikari, mokhe tokma sikari. Tang thangkha ble, ani ha ani sason, Bangladeshi go back. NRC hwnkhe ba language tongo bo. Tao khai dil diya to, जान भी देगा, dahin. Oh, pa, dil bhi diya to, ha bhi dega sin jugabo. Ha siri siu tabo. Lasi lasi liya tabo khai. Asuk tamo je phak microphone om se mwsai. O khorang ba hamti di. Khorang ni khorang na bina bo maya kha maya sing hai khe tongli ta. Sala o boron jana kosom masa pathin kana agi kai wanjwi hingke waisa joli jakmani. Sida somoi se police ai ma totok ma tongo bo. Tao khe motom jakmani saimaliya, agini o Pond's powder hai se ma tongjakna. Kaptwi obostha o borok. Tini bini logi logi mwsalaio. Tamung nai? Nono tamung nai? Songbidhan sara, Rajmala sara kok se saya, Chinaroni Mongol. But, o tamne bono Darkamura o. But dokhol khaina thangphuru bwtwi ma bumung manjak. Tinbar but bachakha, ekbar phan jidiya. Bo hisab khai tai bachao tei wngliya. Khe tama khainai? Nini BJP ba IPFT sorkar se tongo khe ba, tai nwng BJP thangba. Thangma karon tongo. ST Corporation chairman tongphuru rang chamani sujakliya. Hingkhe bo notice phaikha arrest wngsinai. Hingkhe o arrest hoite rokha mana bagwi BJP o thangkhai arrest wngya jat. Hingkhe durniti asroy nai ba Saba BJP, BJP saya da, আমরা যদি ক্ষমতায় আসতে পারি, বামফ্রন্টের 25 বছরের দুর্নীতি, সে যেখানেই থাকুক না কেন, আমরা পাতাল থেকে বের করে তাদেরকে শাস্তি দেব। কোনো বিডিও রেহাই পাবে না, কোনো কমরেড রেহাই পাবে না। Khe khna ka ta jora. BDO sasti ma khe khna. Comrade rok masa baro romjak kha. Ses porjonto chwng khna kha CPM bo 25 bosor inklab jindabad hinliya, income jindabad se mansi bla borok bo. Aswk khe chakha, aswk khe chakha ta kunu neta montri kaisa bo bad kwrwi khe Agartala no kwrwi. Chwng khe a phokir ba phokir phokir. Boni bagwi no takhuk tei bukhuk song. ADC o chwng khomota tongo. Rang phainai, twrwk twrwk project joma rwjak chini netarok. Onek uansuklai tongo chwng. Village committee o chwng yago nahanai. Jonogonni seba kintu kubui bai. Kubui bai khai public nono je bisas chamani. Bubagrano bisas chakha bwle ano chakha. Ano chakha mane ang nono chakha. Nwng o bisas kunu din ta hari rw. Public bai beiman ta khlai. Public bai beiman khai khai rajniti o tai chwng tai bachai manglak. Tai bar bar naikha. Chwng TUJS khaikha, kisa tubukha. Ang MLA bo tongkha 5 bosor. Bidya Debbarma songbai, Nipen Chakraborty songbai, Dosoroth songbai. Eha mukha mukhi khe chirikhok lai puino phailaikha. Ar abo bwswk dorjo nang. Aboni pore tini bwswk bosor pore tini ADC member wngkha ang. Tini to phano hamjagwi tini o jaga sokpai khe na ble. Dango prai bwswk 11 mas sobui tonijakha. Mandai hai jagao burung burung sida, sida tamnai bono. Mairung twi rungjak jagani romwi tonjakha buti obostha gana sari. Phikung phakang tak pha naikhe nungnai. Andolon khe andolon, thwi khe thwinai ta. Tabuk thwi khe thwinai ta. Dophani bagwi thwi khe thwinai. To dopha mwthangjak nangnai, tai ha tai riliya. Boni bo thengsa ma hai, chwng tang Roktiya o thanai, chwng tang onyo jaga tang thanai, chini voter kendro alada mangnai. Wngya khe chwng humki rwnai, chwng vote boycott khainai. Wngya khe chwng vote boycott khainani bagwi borok khlaiya khe chwng lama se thangsinai, tabuk khub kwlai andolon. 2 ghonta kono rokom gerok tongmani kheno, hingke motamuti kita hoise ni sing paio. Nini oro sing gerok lai tongkha le wnglak. Abo NC haiya. 10 din pore mai chawi ri ra khuk riwi mongkho hwnwi sakha le wnglak. Aswk tatale chini bubagra sanai ya. Bubagra kwthar, bini dhormo tongo, boni bagwi takhuk tei bukhuk chwng phaidi. Chwng chini mo polling booth, orthat polling booth ni je chwng committee khamani, o committee no chwng kwrak ma khainai. Village committee o je pasta je ward tongkhai, pasta ward no chwng committee khanai, aro IW, tamo TWF, YTF, Tipra Motha ma tongnai. Chini sikla rok, chini bwrwi rok, chini main je general je committee tongmani, obo chwng thansa khe sama tongnai. Chwng walainani somoi phainai 2023 ni pore. Podni bagwi, chakrini bagwi walainani somoi phainai 23 ni pore. Ang tabuk muitu mano. Ang jokhon cooperative bank ni chairman tongphuru, BCom pass borok naitugna bagwi Khowai, Khowai duna guri baikha. Sap to oro masa manakha, Daomiyoni bwtani bwsla Toponno. Oro yango masa manakha Oporna Debbarma, bo khai aphuru se BCom pass khe MCom borting rok, tai porna nangle his himsiri. Thangkhe no offer, tamo interview, interview bajuri, offer sinai gari. Khana simi khe attested se khairi. Yang uklo tin ya, prai 40-50 ta offer twijak. Bisi bisi khe ni bung tamo aro swi ka phaio. Amtwi somoi phainai. Ani nini tabo 34,000. Bamfront ni amalo 25 bosor, tabuk 5 bosor, 30 bosoro chwng jodi CPM ni amalni 10 bosoro jodi no 17,500 post khali mani khe hwnkhe, chwng tabuk ADC soho tai prai 45,000 chakri ri mano. 45,000 Tiprasano chakri rikhai kuno para bad dangno? Nini para panch jona chakri khainai tongkhai, nini parani chehara onyo rokom wngno. Chwng sidi phala nanglak. Suya kok. Chini onek work sable, sibo rangman ble ni. Boni bagwi takhuk tei bukhuk chwng chwngma sao. Rang phaiya nangnai, rang tumna nangnai, lama rama khlainai, rang phainani lama. O lama wngkha chakri ma rwnai. O lama wngkha sikkito ma khlainai. O lama wngkha chwng kotor kotor phalnok. Boni bagwino chwng tak phano nokno final kok sayako. Chwng je rin rina bagwi North East Coordination Bank Coordination Committee bai ta achugwi tongo. Je bahai khe norokno loan rinani. O loan, je loan bai chwng nokno yakung sakani, yakungo bachai manai jat. Oro kaisa dukan ribo mal kwbangma tubui wholesaler chwng Tiprasa direct Khumulwng, Guwahati to Khumulwng, Delhi to Khumulwng, Mumbai to Khumulwng. Nangkha khe chwng airport swnamnani bagwi chwng china khai tongo. Swnamwi tongo chwng Khumulwngo university, college, mane aro thang hangkai tai 2 bosor, chwngno 2 bosorno somoi ridi. Aroni park rokni chehara tabukno thangnai di. Pura chwng nini tamni phano o Thailand rokni hai. Aboni pore nini Goa ni hai jotto chwngbo income khai nangnai ble, chwng mane ani sorkar chalok phano aro tabuk 13 ta cottage nok tang rwkha. Bidesh ni bororok, India ni bororok phaikhai a nogo tongnai horsa ono 5000 por ri tongnai. Aswk facility gwnang nok ta tong, tang tong chwng tabuk. Chwng sorkar phaimani pore haspatal chakliya. Borok, rugirok Agartala ni GB thanglai liya. Aro thangwi nai advance bumung swi rikha hwnkhe Apollo bai norok aro chikitsa khlaijagwi mano. Hwnkhe twrwk twrwk jori chwng khai mankha hwnkhe chwng tamo obab wngnai? Nini oro tamnai bono chakri nai. Nini oro tamnai bono bebosa khainani loan mannai. Nini oro tamnai lama kaham khai rijaknai. Nini oro current ni sujug subida khainai. Twi kunu para, oro ekta para tin poribar phan tong, oro mini deep tubewell kaisa wngnai. Nangkha hwnkhe bongni current ni bill rinani wanajak ble. Nangkha khe abo chini ADC free khe rinai. Chwng emon ekta jaga khlai tongo. Chwng tini ba ang ani elaka o DM, SDM, Superintendent Engineer, PWD, Superintendent Engineer, DWS, Superintendent Engineer, Flood Control, aboni pore Water Resource, pura forest ni ranger ya, ekdom DFO theke solo pura ek team twijak. Ang ses porjonto ani MLA Biswaketu ni yakare kaphaikha. Spot o se, jaga o se, tini norok deep tubewell manai. Tini norok current khuti ma kainai. O Anil Kapoor ni boi hai, hai se. Wngya khai nang oro tata kutu di suda kok. Nayok bol hai. Amtwi jora phai tongo. Amtwi neta chwng ma songnai. Neta oro tini vote ridi thangkha. Nogo aswk tongkha. Nong daitto. Oi, no nogo aswk tongna bagwi to toni. Nono nogo quarter o yakung sai yakung boksai. Bihik bai aro kuai chalai tongna bagwi to toni. Ti tongkhani. Elaka guri himne. Ani parani lama ni pheri. Ani parani lama ni pheri. 5 bosor nang ani, nini ya. By the people, tamo sabo? For the people, of the people. By the people for. Nwng borok bai se ang protinidhi na ble, ang bai ang da, sala. Ang tabuk 42,000, 41,000 rang mani tongo, ani MDC ni bata. Abo ang aro chakri ni interview rida man. Norok se interview ri ble. Norok se ani bagwi porikha ri ble. Hwnkhe nokni bagwi, boni bagwi no takhurok, chwng borokno ma sanai. Sir song, nono chwng manigo. Age juge juge nukha, mukhyamantri chaikha, montri chaibaikha, chwngno sak nangliya. Kintu tabuk o jora liya. Chwngno tabuk naisidi. Nwng ma nainai, salsing salono, mas kaisa bisingono, 1 bosorni bisingono, jotono riti chwng liya. Aro je tongmani, ja manmani, aboni bisingo chwng sana nangnai. Ani Prem Singh Orang Village Committee o sabono swkang tamo khainani chwngno kisa swngjadi. Ang protinidhi wngphano khoroktham borok gorob bai, o tamo sama bappa thangkhaino kuchuru kuchuru salai khe nwnglak. E bappa, e ngo gorob babu, nok biyang thanglaisa, borok bo tam twiya, borok bo twi hisab khainai. Chwng kwnwi salai akulai phai tang dina kaisa flat mani thangkha buphaio. Aphuru tamo hwnjaknai? Saprak laikha borok hwnjak laikha. Ang bagwi ang onurodh. Nini kaisa scheme phaibo elaka phai kok salai phaidi. Ani chairman rok. Chairman rok ni durniti ni somoi ses wng phai rwgo. Karon nongni talka o chwng CC camera thepai tonu, sabo tam khai tong. Yoglak. Suja kok. Kebo mone khlaio, ang ayang nini a Koilanpur ni block kuna o misi dukano kwnwi khai ponchayat secretary bai yang rang yaphalaima sab nungna tong, nungna kwrwi jaga nokhornai abo. Sabdan. Boni bagwi no takhuk tei bukhuk tong phaidi, samung kaham khe tanglainai. Chini somosto obhab obhijog tongmano obono elakani jotto borok bai asugwi chwng somadhan khainai. Ebong chini je jotto je polling booth ni nini president, vice president, secretary, cashier, aboni pore khoroksa BLA tongnai, Uji BLA tabuk summary revision wngnai. Saboni vote kaya, 18 bosor lai tongkha. Bahai khe kasarinai, bahai khe certificate jugali khainai. Para para tabuk ma phainai. Tabuk emon bo soitan wngma norok norok BLA, BLO. Je tabuk Aadhaar card bai voter I card tabuk link khainai, link. Onek somoi khainai, ichha khaino 10-15 jona kari klang thanai. Boni bagwino sabdan. Mane vote ni rajniti hwnkhe nwng sabdan khe ma khainai. BLO sabo, DO sabo, sabo bumung oro tisa, dugana asugwiya. Dugana asugwi, nini wngkha voter I card bai Aadhaar card ni xerox ano riphaidi, asugya, nwng nogo ma thanai. Kwbangma tabuk obijok phai tongo. Obijok se manwi tongkha, nogo asugwi othoba dugana asugwi se kam paina nai tongo. Abo jeno wngya twi. Ebong oi je vote, jokhon chwng vote ni din ni bagwi to teibo chwng ulo class khainai, boni bagwi tei bara kok saya, kisa misa chwng joto borok twi manjak lak, kormo tong, kwchak kormo nuhuri tongkha, ebong chwng to joto manglak, bwkha bo konya kok kwrwi, je kwrwi rok phano mangthung. Hai rwba, niya khai o CPM ni member rok hai, borok khai keta se tului tlango. Biyang thangsa basai mase hospital wngsa teru. Yang la yang keta ya tamo khwtwng se khepjak. Masingo khe khub juisa jago basai song. Basai CPM member rok ta. Ha koi nwng bo amtwi rok mang satrwngo hwnwi sable. Yang la tikhlai male bukhe onek no pa. Basai kusu sori hamya khna kusu file kotorma khepjak male khwtwng se. Boni bagwi no chwng amtwi ya. Chwng puila ono Tripura rajyo chini ADC elaka o khomota phaima loge loge no 1,43,000 family no 1 kg khe chwng khwtwng rwkha. 6 koti 71 lokho taka, 474 taka ang khe aron chairman. Yarn distribution committee ni chwng bak kha. Aboni pore bubagra saka tai 9000 poribar jara masingo ri kutung pai maya, chwng joto borok to ri maya, chwng to rilai tongo. Onek borok ri tongo, bubagra phaimani pore je yaphalaio. Jebabe ruga rugi hingkai mai porinani borok kwrwi kha, bini kheto kwbangma borok poito borok rilai chini aswk hamjakmani kwbang. Hingkai abono chwng kombol bagwi bo, kombol bo pai rikha chwng. Tei joto borokno kwbang khe rimaya phano twrwk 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 khe ri thangkha kaiba tamo yang naiba belai koklok kha jotono teisa sarik jora tei hambai yapharwi ani o kisa kok samani orono paikha. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, chini Greater Tipraland dakti dakti manthung.